Good morning, friends, and welcome back to another new update. Aji ase hoile to 2nd October ase. To etia moi Lizochar rasta tu punchi kena ase, apna khan ke aru update dibo koine. Etu pathor khan tu apna dikhise kina rakhi jaise, etu tu manu para tu lagai dise, rasta nai de koine apna khan ke dikhai dise previous video te. To aji bi rasta tu eneka ase, condition tu ekdam nahobo nishina ase. Giri jabo nishina, giri jabo, jai jabo nishina ase, I mean. Nahobo la kotha nahoise. Eneka ase, apna khan bi dikhi ase. Nahobo la kotha nahoi, jai la kotha hoi ase etia tu. Eneka ase. Tu thik etu jaga te bi bishi dabi jaise de. Apna khan update tu dikhi thakibo pare. Sabi, iman niche te aru dabi jaise. Poila tu 3 feet nishina thakise, etia tu 4 feet nishina hoi ase hola. Nohole 3 feet adha nishina tu thakibo. 3 feet tu par ase. Etu jaga te bi bishi dabi jaise. Iphane khan tu jai ase, jai ase, iphane khan bi. Ekhan bi eneka ase, crack tu eneka hodai dikhi ase. Aste aste jai ase hoile bi etu khan bi. Aro etu bi sabi, pani tu eneka ulai ase. Eman dangor crack hoi jaise de etu bi. Aro etu retaining wall bi bhangai dise na, na giri dise na jane ase. Jagali tu iphane la tu thakise. Hoile bi aji tu nai, giri na ase. Etu jaga te he, etia tu manu bi berabole tu dikdar hoi ase. Etu culvert tu poila la jaga te nathakia hoise aru bishi niche pani giri jaise. Niche khan te bishi tani ase, etu para tu niche khan bi, etu khan jaga khan bi pura tani kena jai ase. Eman dangor gap dikhi jai ase. Poila tu etu hume pipe thakila bi nadikhe, aji tu dikhi ase sabi. Dry season ahile hobo etu rasta tu. Kiman koi thakile bi. Etu jaga khan bi apni khan ke dikhai thake hodai. Everyday ahise koile tu etu phane khan bi crack hoi ase. Dangor dangor hoi jai ase crack khan bi aru bishi dikhi ase aji tu sabi etu. Etu khan tu ena crack khan tu dangor dangor hi hoi ase. Etu la bi sabi eneka hi ase. Dabi jai ase aru phane khan tu kunba tu phane bi. To parishe koile to jaine niche te apni khan ke dikhabo. Jagali la update saishe koile to apni khan bi dikhi ase kina thakishe. To aji jagali pani gira to aji la condition to kina ase niche te. Etu Kohima new bypass road to etu niche te ase de. Apni khan moi la update dikhishe koile aru kunba manu jaga najane koile to thik etia landslide hua la niche te ase. To jaine apni khan ke bi tate la dikhai dibo. Oi, eman dangor ekta girise toh. Etia pra. Dikha nai. Etu wala jai ase. Continuously non-stop hi giri ase hoite. Eneka ase. Etu khan bi pura sabi na crack hoi kena ase. Aru etu jaga tu poila eneka thakia nai. Some few days back etu jaga te apni khan ke dikhai thaki ase. Eta tu pura sapha hoi jaise sabi. Tate ekta hume pipe nishina ekta bi dikhi ase toh. Tani kena loi jaise naki etu? Etu la phane ase, first phane ase etu toh. If you come from Dimapur side. Aji tu weather bi sabi eneka ase, bishi gloomy dikhi ase. Aro sob jaga te bi ena thakibo nishina lagi ase. Etu khan bi, ai, ai, giri ase, giri ase, etu khan bi aro. Eneka giri ase. Aro pani girisile na, etu para bi bishi jabo nishina ase etu jaga aji tu. Aro niche te bi condition tu kina ase, apni khan ke parile jai na dikhai dibo. Pani tu eneka ulai ase. Oh, yali, pathor dangor ekta. Pani tu ite ahi ase. Ite aha pra tu itu la thik niche te ite ulai ase, ite. Tate phane khan tu dama dam giri ase de, aro phane khan bi giri ase. Condition tu jakali pra bi bishi bia hoi kena ase de. Wait, three. Iphane la condition tu jun biya hoi ase, ekdin para ekdin biya, ekdin ahibo, ekdin para aru biya biya hoi ase etu jaga khan tu. Etu khan tu pura crack sabi dangor hoi kena ase de. Etu tu, etu jaga le tu 1.5, 2 feet nishina tu thakibo. Etu khan tu jabole najabo lage etu khan tu upor te. Ketia giribo najane. Aru niche khan te bi eneka jai ase. Iphane khan tu najabo. Iphane hi birabo. Iphane jaina ekbar ba dhang kurina jaise koile tu hoise. Etu khan tu giri ase etu bi. Chirel la awaz huni ase hola, etu jaga te, kunba jaga te ase. Giri ase, giri. Aji pani girise koile tu etu jaga tu nadikhi jabo pare. Choto ekta jaga rakhi kena ase etia, apni ke dikhai ase. Etu ase. Etia drain ahi kena ase. Etu jaga li para bi bishi choto hoi jaise aru. Aru apni khan koa nishina pani giria tu na aru biya hoi jai ase de. Etu jaga te toh aste aste jai ase. Etu la toh. Tate para toh pani ulai ase. Niche te para toh. Tate khan bi giri ase. To etu culvert thakila jaga phane to apni khan ke dikhai ase etia. Iphane khan tu eman eku hua nai de. Gari ekta ete ahina ase, ki la gari ase najane. Ete tate khara kurina ase, iphane bi nahina ase. Aru manu bi nai. Maybe some people who have crossed this area. To jakali apni khan bi dikhise pani giria tu aji la rasta la condition tu apni khan aru dikhi ase. Jakali tu yate aram para pass kuribo pare thakila tu aji tu sabi morning te aru alag hoina ase. Bishi slide kuri jaise aru jakali para he. Just in one day time. Etu khan bi sabi, etu jaga khan bi sob alag hoi jaise. Etu khan bi giri jaise. Tate para tu eneka slide kura para tu yate giri kena ase etia. Etu mati tu eneka slide kuri kena ahi ase. Apni khan ke jakali la update, apni khan check out kura nai koile tu check out kuribi. Jakali la update bi. etu jaga khan eneka thakia nai, apni khan dikhi thakibo. Jakali la update compare kuribi aru aji la update compare kuribi. Bishi push kuri na ahi jala dikhi pai ase de yate. Sabi, etu khan bi sob ahi jaise, etu jaga khan. Ephane tu eman eku hwa nai de, etu, etia etu jaga khan tu hoile bi, etia moi khara kurila etu jaga khan tu bishi push kuri na ahi jaise. Ephane khan tu saile eku nahwa nishina ase, hoile bi ena slide kuri na ahi ase, giri na giri kene etu mati khan tu. Etia tu koa nishina completely dry season nahisile tu, etia tu rasta tu banabole tu bishi dikdar hobo. Etu jaga, jakali bi apni khan ke dikhai thakishe, etu pani tu, jakali tu niche te ekta jaga te jai thakishe, hoile bi etu slide kurina aha para tu, etia aro pani khan tu ahibo, ahi thakila la dikhi pai ase. Bishi ahi jaise aro. Sorry. Aro, to etia moi Kohima bypass road, etu Merema side phane jala rasta te aro ahina ase, apni khan ke aro dikhabo koine. Etia National Highway 29 para etia namishe. Lezocha la jaga para. Etia effect hoi ase etu opor te landslide hora tu push kuri kene ahia para tu etu rasta bi effect hoi kene hoi ja la apni khan moi la jakali la update te bi dikhi na thakibo. Aji bi condition tu kina ase apni khan ke dikhabo kene aro yate punchi kena ase. Etu culvert ase, culvert laga jaga khan bi eneka ase, etu bishi unthi effect hoi kena ase. Etu tala height tu etia 3 inches nishina tu thakibo, 3 to 4 inches etu la jaga tu. Hoile bi etu black top tu ulai jaise na upor para, tate phane para tu slide kurina etu upor black top la upor te ahi ase, etu tu kobole napare hoise. Etu tu khundi kene saise le hoi janibo olop. Etu tu black top upor la hi hobo naki? Utu phane la, etu la black top tu eman effect nahwa nishina lagi ase. Etu khan tu eman tu effect, olop tu effect hoise naki? To etu khan tu pura eneka hoina ase. Aji bi apni khan ke dikhabo, uphane bi on the other side also. Aru din tu koa nishina ekdam gloomy hoi kena ase. Aji din bhar morning para tu ena hoi ase. Din bhar hobo nishina ase, I mean. Jakali etu khan eman dikhi thakia nai de. Jakali black topping la khan hi dikhi thakishe. To aji morning aha tu black topping la opor te etia tu chipping khan etu ki koi soiling kure time te tahan dalia la khan etia ulai tu dikhi ase aji tu. Etu la khan tu. Tahan rasta banabole time te black topping la niche te. Oi, tate upor para eman girise toh, awaz ahi ase toh. Etu khan bi sob ahi jai ase. Aste aste. Rasta la upor te ahi jaise mati khan tu, nohole tu rasta tu tate para sida hoine tate ena ulai ase toh. Etia mati khan tu upor para push kurina aha khan tu rasta la upor te ahi jaise. Rasta bana la thik jaga te he. Eneka aste aste giri ase. Pani lote giri ase aro aste aste koina ena. Ekbar para nahoi na time lagi ase ahibole bi, hoile bi ahi ase. Aste aste para tu. Ephane khan bi dikhai dibo apni khan ke. Pani khan bi ahi kena ase. Olop galat, ulta rasta loi lise naki. Drizzle kuri ase de, etia bi heavy tu nahoi, hoile bi drizzle tu kuri ase. Etu rasta tu black topping tu, black topping la opor te ahi ase, etu mati khan giri kene. Iphane bi tunnel bi ase koine huni pai ase. Tunnel te parisile tu ek din tu jaina apna ke bi dekhai dibo tunnel bi. Ekbar bi ja nai. Hoile bi rasta, I mean, tunnel tu exactly kuntu location ase na jane. Hoile iphane ase koine huni pai ase. Etu khan bi sabi crack tu. Pani khan tu ena dama dama ahi ase, bishi na hoile olop olop koine. Jakali apnan dikhise hoile tu moi etu pani ula la bi apnan ke dekhaise. Jakali tu pani tu eman moila thakise. To aji tu jakali para tu olop tu sapha hoi jaise de. Pani gira nimite hobo naki. Eneka hoina ase condition tu.